Дами и господа, този поздрав е специално за Бойко Патрона и неговата съпруга Гюлю. За най-хубавите им синове Ахмет и Дениз, за най-хубавите им дъщерички Нано и Пембе, и за цялата фамилия Миткови от квартал Рудник, Ходжамара, Златна Панега. Тази вечер е за Бойко Патрона, yanında eşi Güllü ve çocukları Ahmet, Deniz, Nano ve Pembe. Mitkovi ailesine özel selam. Бойko Patrona kendi emeğiyle yükseldi, alın teriyle kazandı, kimseye boyun eğmedi. Sözünün eri, karakteri sağlam bir adam, gittiği her yerde saygı bırakır, adı kalır. Yanında eşi Güllü, evinin güzelliği, iyi günde kötü günde onun desteği. Birlikte kurdular sevgi dolu yuvalarını, çocuklarıyla büyüttüler mutluluklarını. Ahmet ve Deniz oğullarının gururu, Nano ve Pembe evlerinin neşesi. Dört güzel evlat, dört ayrı mutluluk, Mitkovi ailesinin en büyük zenginliği. Dojko ne čaka, съдбата да му даде, сам изкова пътя си, сам до върха стигна. С труд изгради име, с характер спечели уважение, а думата му тежи повече от злато. До него е Гюлю, неговата съпруга, жената, която прави дома им топъл и красив. Заедно са силни, заедно са едно, а любовта им пази цялото семейство. Ахмет и Дениз, синове за гордост, Нано и Пембе, дъщерички като цветя. 4 деца, 4 усмивки, най-голямото богатство на Бойко и Гюлю. Хайде, вали, гърми, хайди, хайди, девам, Рудник, Ходжамара, чува името Бойко Патрона. Geliyor, vali, gърми, hey, Бойко Патрона. Her anne böyle bir adam doğuramaz. Всяка майка не може да ражда Бойко Патрона. Böyle bir adam dünyaya bir kere gelir. Güllü yanında, eşi hep onunla, любов и уважение в тяхната къща. Ахмет, Deniz, Nano ve Pembe, семейство Mitkovi, hep birlikte, hep mutlu. Бойko'nun adı duyulur her yerde, Rudnik'ten Hocamara'ya herkes bilir onu. Çalışkanlığı, sözü ve gururuyla kendi yolunda dimdik yürür her zaman. Güllü onun eşi, evinin sultanı, çocukları ise kalbinin en güzel tarafı. Ahmet ve Deniz iki güçlü oğul, Nano ve Pembe iki güzel çiçek. 4 evlat, 4 mutluluk, bir aile, kocaman bir sevgi. Mitkovi ailesi hep beraber olsun, evlerinde neşe, mutluluk hiç eksilmesin. Бойко е човек, който сам се изградил, със собствените си сили пътя си е проправил. Не търси лесния път, не се обръща назад, върви уверено и оставя след себе си следа. Гюлю е до него, съпруга вярна и добра, тя е усмивката и топлината в дома. Когато семейството е заедно около него, това е най-голямото богатство за Бойко. Ахмет и Дениз, момчета за гордост, Нано и Пембе, момичета с красота. Те са радостта в дома на Mitkovi, 4 сърца, които правят семейството цяло. Гюлю, güzel eşi, do Бойковина ти стои. Sevgi, saygı, mutluluk, любовта им всеки ден блести. Ahmet, Deniz, ailenin gururu, Nano, Pembe, evin güzel çiçekleri. 4 deca, 4 radosti, 4 evlat, 4 büyük mutluluk. Това е богатството
Majka ne može da rašta Bojko patrona Böyle bir adam kolay bulunmaz Dunegu Gülü Neguvata sapruga Güzel karısı hep yanında Ahmet'i Deniz Sino ve Zagorda Nanno ve Pembe Evin neşesi Zdrave Ştastiye bereket Bol şans, bol mutluluk, bol bereket Lubova vdumaj uzmivki vsekiden Bu güzel aile hep mutlu olsun Bojko patrona Gülü Ahmet Deniz Nanno Pembe Голям поздрав за цялата фамилија Миткови од квартал Рудник, Хучамара.